Nuv yog ib tsob tshuaj zoo mob qhov muag. Tsob tshuaj nuv yog ib tsob kws kuv moog coj qaab teb coj lug cog. Kuv tsi yog ib tug kws kuv nov luas has tas zoo ces kuv coj lug has, tab sis yog kuv siv kag rau kuv lub qhov muag na. Kuv siv kag hab ces kuv txhaj le coj lug qha rau peb suav dlawg paub txug has tas nws paab tau rau peb lub qhov muag. Kuv qha rau mej tas kuv lub qhov muag mob tau ob xyoos ntau hab os. Lug lug kua hab muaj muaj quas muag, nws khaus khaus, nws txob txob heev na. Ces kuv kuj moog ntsib doctor hab tej ntawd taag los muab tshuaj tso rua los tsi zoo, yuav tshuaj Thaib tso rua los tsi zoo li. Ces kuv txhaj le moog muab tsob nuav coj lug tsuav mos mos ces nws muaj muaj kua na, nws nplaum nplaum ces nws muaj muaj kua os. Ces koj mam le coj moog ua eye drop, tsw ib co kua ntawd tsw rua huv koj lub qhov muag ob nco tej ntawd na. Ces nws paab tau rau kuv lub qhov muag ca le zoo hlo lawm, yog ib qho kws kuv zoo sab heev na, kuv coj tuaj qha rau peb ib tsoom phooj ywg suav dlawg paub txug tas mej leej twg ho mob qhov muag tsi zoo es tau ntau nag ntau xyoo lawm los tsob nuav yog ib tsob kws paab tau. Kuv tsi paub tas kuv siv zoo lawm es lwm tug siv puas zoo os, tab sis yog ib tsob kws nws paab tau rau kuv mas kuv zoo sab tshaaj plawg le. Es peb lub qhov muag lug lug kua txob txob muaj muaj quav muag mas yog ib qho ua rau peb nyuaj sab tshaaj plawg le. Nws lub cev ntaj nrug zoo le nuav na, sab nraud no ces nws txaij txaij yom, nws txaij txaij zoo le ntawd tej teeg tej teeg os. Thaij tom ntej no txhaj le pum tseeb zog. Ces txaij txaij ces ob saab nws tuaj tuaj pom, tab sis nws tsi chob teg le na. Ces nyob rau huv plawv ces nws ntsuab ntsuab, nws zoo le lub nkoj. Kuv dle tau ib co rau ntawm no, kuv yuav coj pais txhoov noj, noj los tau le na. Ces kuv coj txhoov mus tso ib zag ntxiv rau kuv lub qhov muag hab. Es yog ib qho kws kuv zoo sab tas muaj cov tshuaj zoo le nuav lug cawm tau peb. Muaj ib tug xeeb ntxwv nws kuj ua ib co pob cos thoob plawg nws ib ce na, tseg nkawg cuag cov ntsav laus xwb. Yeej tsim nyog moog doctor moog emergency lawm yom, tab sis peb muab cov nuav lug tsoo kag ib ua ntau tsawv ces peb muab tsua dlaim ntaub, ces peb cia li coj pais txhuam thiab muab cov kua coj lug txhuam thiab ntxuav tus me ntxhais ntawd lub cev ces nws cov pob cos cia li zoo taag nrho, nws cov o o es tseg nkawg zoo li npis tus na, cia li pawv taag lawm. So yog ib tsob tshuaj kws cawm seej paab tau rau kuv os, es yog ib tsob kws kuv siv kag lawm, kuv txhaj le muaj peev xwm coj tuaj qha peb suav dlawg paub na. Nws zoo le nuav. Kuv nyiav tau tsob tshuaj nuav tau muaj ib hlis nuav xwb os. Ces yog ib tsob kws cawm tau kuv es kuv coj tuaj qha rau peb suav dlawg paub na. Ua tsaug os, tsob nuav mas kuv yuav tsi pub tu noob le hab lauj. Ua suav dlawg tsaug nawb.